sekarang. Karena juga tembus dan juga istighfar baik ya. sekali lagi untuk Bapak Ibu ketika pulang tidak perlu membayarkan parkirannya gratis. Terima kasih. Sering sesak, Pak? Iya, kalau batuk nih. Kok batuk itu udah hampir 7 bulan saya batuk. Makanya mengatakan mau di ngomong gitu, makanya saya coba Tuh, ada hitam begitu tuh. Hitam. Saya mau kayak begini nih. Itu apaan? Soalnya kerjanya malam buat dagang. Ya, masa dagang sayur. Nanti istirahat aja sakit. Jadi bilangnya Ngopi, ngerokok saya Ini lah kayak angin kan biasanya pancing. sama nih Tadi itu pancing satu. Dia langsung Pancing terus ya. enggak pamung. enggak deh lama enggak. 2 kali berhenti saya ngerokok. Yang pertama sih setengah. Ngerokok lagi. Karena stroke berhenti lagi. Udah Total. Berapa lama? Berapa lama? Setahun. kalau ngerokok kan kita buang aja murah. bulan ini. Setahun. Rasanya sakitnya 7 bulan. 7 bulan, Bu. Wah, udah lama alhamdulillah. Cuma saya obatin sendiri. Saya bisa jalan. Nah, ini mah buat di rumah sakit, Bu. Rumah sakit. Waktu saya kalau dari kita ngomongin rumah sakit ya. Dari jas papanan saya jalan tiap hari. Itu jalan. Aduh. Ini ada banyak, jadi di sana ada dan lain-lain ya. Mengobati dan lain-lain. Insya Allah besok bawa ibu sana Pak boleh. Insya Allah mudah-mudahan sembuh.